Pini chot kali, patumi chot kali, kaiketa Karbi Anglong arlo soluk sodak alamki kar-omplu pulote PGR VGR alongle alamki aputhak ta isi lo. Lasi labangso alamki aputhak Karbi akhei atum PGR VGR alongle chelongvek nangji lapen PGR VGR alongle along kedo keche kebe aso aphan plungvek nangji pura kaiketa Litsong Rongphar lapen ari sangho anparta Karbi akhei atum chesongbomlo. Ahok bonta kachesong kachepangtang abangphu Litsong Rongphar ke Karbi akhei aphan aman apeng kejor pensi kachesong pu arbok ponsi kedamtang Arkoi niphai 14 arni Center ahithi along BJP rat chari asong atum pen Litsong Rongphar amephi kai ponsi pinrem pinchem pon. Mephi kekai apor ahut BJP rat chari asong atum pen kaningje pon ateng ke kachesong ason ke kaprek kaprek dopiklang, bonta non ke achu kachesoi, sandal alek kachi-i lahai ke isi khei aphan aman apeng kejor pinak. Lasi lason khei aphan aman apeng kejor aphan ke Karbi atum anta pinrem pon nangji lapen adai sitame en pon nangji pusi ningje pon. Ilitum aron kali, ilitum aphurkimo kali, ba ilitum kachesong aso, mane, kosonlo laso isi apart kali lake. Lasi nelitum dak 12 nong Phuloni constituency neli president hoi, mate nelitum dak kaprek kaprek amorcha nelitum along do, ove kimi atum ta do, ingjir atum ta do, lasi nelitum Phuloni homosti a VDC chairman, town committee board chairman, kadokave nelitum chingvai chingsai pensi nelitum ta lason abangke kroi un-e lapen lake chokche pusi nelitum ta pini laso protest a program abangke deng nangkoklo. Lasi komat atumsi ahokpet PGR VGR alongle apharman kachesong thiploma lake aporsi chini ponpo. Bonta chesong chunche aphrangsi keche aso atum abangke rengdok rengni pensi PGR VGR alongle along abangke kaiketa dolonglo. Lapen kachesong arat atum abangke keche aso aphan ke thangta bidam thekthesi methang khei hijan angbongsi chepinrem chepinchem amephi chekai varetlo. Lasi komatsi kechok kechokche lake aporsi ethan ponpo. Ame lapuson ke asong tin pini India adang le punoi ba Assam adang le punoi ba Karbi Anglong along le punoi. Lason athak asongja apo atum penang an mane angdeng angdeng nangkeklem do te puvoiphit ta lapuson sandal keng-op alek chi-irui pen ke protest te lapen lapuson keklemkle. Athe jongsi ahok hak keklemvekji pulote atovar dolang ilitum along. Sita lason abangke kartang pu ilitum iphusar iphisar atum ta ilitum aphan ethan epar etekang. Je sandal keng-op lapuson arphek ba chu chesoi tap chesoi phru ke lake halason chonghu chonghi mek langno no langno atum aphan nep chek pen rat atum kabisar alongsi lapuson asai ke keklempon. Pulo tangte non alanglitum lapuson keklem pulote alanglitum ke chokchedetlo. Alanglitum abangke lake Karbi a society mate Karbi ba iliso Karbi arat atum aphan aman kejorlo. News report, KTV News.